Sadi khan, ekbar hunibi. Moi bhabna hi kura nai ki, moi iman chutu thaka time te, young age thaka time te, ama para moi ke chari kena jabo kena moi bhabna hi thaka nai. Moi ketia dangor hoise, moi ama laga morom janibole mon jai thakise. Moi ke jonom kuri dia ama sabole mon jai thakise. Hoilebi moi etu janibole para nai. Moi ke jonom kuri dia laga ama dikhibole para nai. Ama laga morom janibole para nai moi. Life toh ama nathaki na bi bishi dukh pai de. Life toh dukh ase hoilebi ami khan etu dukh ke accept kuribole toh etu ami khan laga kam ase. Life toh easy nohoi, hodai dukh ahibo, khushi bi ahibo. Etu toh ami khan ke sure hi ase. Aji ama nai, ama para moi ke chutu time te chari na jaise hoilebi, baba para hi ama laga morom, baba laga morom ami ke duita bi di kena morom kurise de. Dunia te baba laga morom bi dangor ase de koina ami janise. Din ai, rati ai, bhabna alag alag ai, mon dukh hoi, mon chinta kure, hoilebi ketia baba para ami ke morom kura janise. Ama nathakile bi ami khushi pai thaki ase de koina. Apni khan ke moi kobole mon jai toh, dunia te baba laga morom bi dangor ase de koina apni khan ke etu koi di ase de.